довларна, шайн хан яйарна вайга ладугӀуш. ТӀаккха вай низамца, вай хаттарш дин довлалца, вай йоккху чохь цхьа а вистхуьлуш вац шуна, и хаттарш луш вегий, хаттаран жоп луш вегий бен вистхуьлуш холуш вац шуна. ТӀаккха со хӀокху чохь дуьйна низам лардеш верг ву шуна, вай хаттарш луш верг Шамил хир ву, Албаков. ТӀаккха вай хаттарш кечдина долуш ду, вай уьш дӀадоьшур ду. ТӀаккха иштта эфир дӀахьур ю вай, иншалла, Дала мукъ лахь, Дала тӀаьхье беркате йойла. Юха тӀаккха массарна Дела реза хуьлда. ТӀаккха, Шамил, хьо чувелла го суна, нагахь санна Руслан чувелла валахь, цо куьг хьала айбчхьана, вайна цуьнан цӀе гур ю хӀокху чохь, тӀаккха вай цуьнан микрофон латор ю, иншалла. Шамил, ша верг а чу мел ваьлларг марша вогӀийла. Ва алейкум салам ва рахматуллах, марша лол Дала. Протокол, со дика хезаш вуй? Хьо дукха тӀех дика хезаш ву-кх. Алхьамдулиллах. ТӀаккха дӀадовлар вай тӀаккха? Шамил, дӀаволавала мегар ду-кх хьуна ваша. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Массо а марша догӀийла, дукха ца йо вай эфир ца еш. Тахана хьаша ву вай Руслан Кутаев. Иза марша вогӀийла, Руслан, хезаш валахь, марша вогӀийла. Ассаламу алейкум. Протокол, вай хьаша хьан чу йирий? Шамил, цкъачунна куьг хьалаайбан гуш вац суна иза, хӀокху вай вашало чу веана-м элира иза. Всё, тӀаккха вай цхьачунна вступление йига. Ну, даима вай ма-дарра, корта даккха, вай хьаьшиг дуьйна кечдина дой, хаттарш дӀадийр ду вай, цул тӀаьхьа оцу чу баьхкина бу нахага хаттарш дойтуш, цхьа дискуссия йир ю, иншаллах. Даима вай ма-аллара, низам ларде деза, гӀиллакх ларде деза, иншаллах. Хаза оьзда дистхир ду вай, иншаллах. ТӀаккха цхьацца хаттарш ду кечдина. Дукха нахана интерес йолуш, дукха нахана иштта и хаттарш, дукхачу наха и хаттарш дина даьлла, иштта вай и хаттарш кечдина. ТӀаккха дукха до хаттарш оцу Совет Европы йолу организаци, цу чохь кхоьллина йолу новый платформа, цу гонда хир ду, иншаллах, тӀаккха цигахь цу Руслана лаьтташ ду дакъа, тӀаккха цо цигахь ден вай къаман мала пайда хир болуш бу, мала ден перспектив цигахь хир йолуш ю, цу гонда, иншаллах, дистхир ду вай. ТӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла вай мел лелош дерг, вай мел деш дерг. Иншаллах. ТӀаккха, йо, тӀаккха хӀара канал шайн могучу беса дӀа-хьа кхуссуш, окху эфиран ссылка дӀаса кхуссуш, нах хьабеха, иншаллах, ладогӀа. ТӀаккха дакъалаца хаттарш дан, шайн йолу-йолу группа чу, шайн гергарчу нахана, бойчу нахана, шайн контакт чу кхаьа хӀара ссылка дӀаса кхосса. Иншаллах, тӀаккха Руслан чу мо веана, дӀадолор ду вай, иншаллах. Суна схьахетарехь, Шамил, хӀокхуза Руслан аьлла яздина ю ник, ас и ник латийна ю. Руслан, нагахь санна и никнейм хьан ялахь, хьо марша вогӀийла, хьан суьйре дика йойла. Хеза ца хеза-м ца хаьа суна, со. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Деле маршалла хуьлда, со хезаш вац, цунах дерг хоуьйтур ду-кх аша. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Руслан, хезаш ву, марша вогӀийла. Деле маршалла хуьлда. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Руслан, чӀогӀа дика хеза хьуна, иншаллах. ХӀун ду, могуш дуй, дӀалелий? ХӀун ду кел? Нормально, алхьамдулиллах. Руслан, тӀаккха вай цхьацца хаттарш кечдина, хьуна Дела реза хуьлда цхьа оза иштта варна, со тхоьца хан яккха, тхоьца къамел дан. Мархи бутт бара, тӀаккха мархи бутт болуш хала дара вайн, массарна иштта организоваться дан, дукха хан деза иштта. Тхоьца дистар хуьлуш, оцу хаттарш дийр ду аьлла. Иштта илнигат долуш дара тхо. ТӀаккха хьалхара хаттара, Совет Европе платформа кхоьллина-кх, цигара болу хьакимаш ду-кх вай. Иза российский оппозици платформа ю аьлла цӀе тиллина ю. ТӀаккха хӀинца вай цу юкъе дакъалацар, нохчийн къоман цӀарахь, нохчийн пачхьалкхан цӀарахь. Иза цхьацца нахана нийса ца хета, хӀунда аьлча вай Россия юкъе догӀуш санна, иштта сурт хӀотту цигахь. ТӀаккха хьан илнигат муха дара, иза иштта цига юкъе дакъалацар, цу юкъе хьо хиларна, и цхьанна оагӀора и нохчийн мохк, Ичкери, цхьа Россия юкъе йогӀуш санна, иштта нигат долуш вахана йо цига, е ден цхьа хьайца илнигат долуш, хьайца цхьа объяснение, цхьа кхетам болуш ден ду иза тӀаккха вайна. Ахь и хаийтича дац, ахь и билгалдаьккхича дика хир дара, Дела реза хуьлда, микрофон хьоьга. Бисмилла. Со хезаш вуй? Вон, вон. Алло. Ну, со цу юкъе нисвалар, иштта нийса хир ду, и хаттар хӀоттийча. Цу юкъе ваха гӀерташ, цу юкъе цхьанна делегаци, цхьанна депутаташка юкъавахийти, юкъавайтий бохуш, цхьана цхьа тайпана къахьегна а, я болх бина а, пӀелгах тоьхна дина хӀума а дац, цхьа нах хьан тӀебаьхкича, аса айсинца а юкъа включить деш фамилеш аьллийна, суна цунах хиъна хӀун ду аьлча, президент Совета Европы-но шен цӀарах цу юкъе бахкийта беза аьлча, нахана юкъахь нисвер ву со. Цхьаъ и ду. ШозлагӀа далахь. И нохчийн къоман пачхьалкхан цӀарах аса цхьана цхьа тайпана беш болх а, я нохчийн къоман пачхьалкхан правительствоца цхьанна а агӀора доьзна дац аса беш болу болх а, 2011-чу шарахь дуьйна дӀа а Ассамблея народов Кавказа. Аса организаци цӀарах церан аса тхан президиумо барт бина, цаьрга хӀуллана, и фамили дӀаелли иштта ю. ШолгӀа. КхоалгӀа. Кавказ, Йокъа Кавказ ю и, Северный, Южный Кавказ ю, ассамблея дакъалоцуш, цу юкъахь декъашхой болуш, цундела аса юкъахь гӀазкхийн пачхьалкхан юкъахь шаьш юкъахь хилар тоьшалла деш, къаьмнаш ду Ассамблея народов Кавказа юкъахь. Цара шайн бечу белхашца а, кхечуьнца а къийсам латтабеш а дуьхьал лаьтташ бу. Цундела нохчийн къам шен пачхьалкхе кхайкхийна йолу йоцуш кхидӀа долу Къилбаседа Кавказан къаьмнаш Россин пачхьалкхе юкъахь ларалуш, цу юкъера дӀадовла цхьана цхьаъ дина хӀума а доцуш, хӀинца Украинехь тӀом болабелчахьана, цхьацца нах ара а бовла, аса къоман цӀарах и болх бан болабелла бу. Цундела нохчийн къомах цигахьа, нохчийн къоман цӀарах дина а, аьлла а, дийцина а, лелийна а хӀума дан а дац. Цундела оцу хӀуманна шайн паргӀат Ӏад Ӏан беза. Оцу хӀуманна сагатдеш болу нах кхин сингаттам ма хуьлийла шуна изий бен. ТӀаккха, масала, и платформа хуьлийла, кхин платформа хуьлийла, муьлххачу платформе юкъе тӀевахана а, юкъе вахана а, цхьа хӀора стеган шен цхьа Ӏалашо ю, хӀора стеган шен вахарехь а, бечу балхахь а цхьа ша хӀиттийна, цхьа шен белхашца а, цхьа ша шена хӀиттийна, иш ю-кх, рамкаш ю-кх уьш, хӀинца нохчийн дош ца карадо-кх суна цига ала. Цундела, масала, ас беш болу болх, Аса лелабеш болу некъ нохчийн къам доцуш. Кавказ дуккха къаьмнаш ду цу юкъахь, церан векалш бу. Ас сайн обязательстваш царна хьалха нисде езаш ю, сайн накъосташна хьалха. Оха йина организаци ю и. Аса организаци Ӏалашо а ю, цели и задачи яздина а ю, уставехь а ю, программехь а ю. Цундела оцу тӀера дӀабу беш болу болх а, цу тӀера дӀаду дӀахьоьгуш долу къа а. Иштта хӀума ду-кх ас цигахь дерг, цундела юха а ала лаьа суна, нохчийн къоман пачхьалкхан цӀарах, правительствон цӀарах ког баьккхина а, я цу цӀарах я хьахийна аьлла а, дийцина хӀума дац. Цундела цӀарах лелаш болчун шайн паргӀат лела мегар ду. Цигахь шуна цхьаннена тӀебогӀуш кхерам бац, цундела цу тӀера юхахьежа ца деза шу, сагатта а ца деза шу. Алла реза хуьлда, Руслан, жоп даларна. ВогӀа хеза-кх и соьга и къамел, суна вогӀа хеза-кх аша дуьйцу къамел. Протокол шуна хезий ас деш ду къамел? Шамиль, цхьа жимма чӀогӀа дича дика хир дара. Вот ахь ду, хӀинца хӀокхо де къамел дика хеза суна, ахь деш долу къамел суна чӀогӀа вогӀа хеза суна. Иштта? Шамиль, и хьайн наушникаш ялахь, дӀаяхалахь, хьайн наушникаш дӀаяхалахь. Телефон чухула вистхилалахь, ваша. Цхьа минот собар де. Алло, хӀинца дика хезий? ХӀинца гӀоле хеза хьуна. Суна а гӀоле хеза, Руслан, хьуна муха хеза иза? Ну, получше. Болх дӀахьо вай, дӀахьо вай, хан ца йой вай. Руслан, хӀара шолгӀа хаттар дийр ду вай, Шамиль чу волушехь. ТӀаккха Нохчийн Республикан Ичкерин хӀун перспективаш ло оцу платформо деоккупация ярна? Ну, къахьоьгуш волчу хенахь массара а, по крайней мере, нохчийн къоман ойла еш болу, нохчийн къоман дог лазачара а, муьлххачу меттехь шаьш балахь а, нохчийн къоман пачхьалкхийна муьлххачу агӀора а, цуьнан хӀун гӀор дара те, накъосталла хир дара те аьлла, хӀотталуш ма дуй хаттар. Ас ма-аллара, хьалха Кавказ ассамблея цӀарах юкъавахана ву, нохчи хиларе терра, нохчийн пачхьалкхе ойла ца йиш яц. Аса чу елла ши предложение ю. Шина агӀора кечдина. Цхьаъ хӀун ду? И дер ду Россия пачхьалкхехь гӀазкхий боцу кхечу къаьмнийн мотт дӀабоккхуш бу, мотт бийца а, Ӏамада а, школашкахь а, институташна юьйцуш яц, хадабеш бу, и къаьмнаш русифицировать деш ду, тахана дуьненан юккъе а диллина, аса нохчий боху аса Россино, и хӀаллакдеш ду къаьмнийн мотт, культура а, оцу тӀехь дуьнено а, и хӀума гӀатта а дина, оцунна аша тхуна накъосталла деш, дуьхьало ца яхь, гӀазкхаша и къаьмнаш хӀаллакдан гӀерташ бу, мотт дӀабаьлча къам ца хуьлу аьлла. Цхьаъ и ду, шозлагӀа далахь, оцу ПАСЕ секретариатехь а и чудала дезаш долу, цара принять деш долу, регистрироваться к рассмотрению, это ещё не означает и вынести дийр ду аьлла. Аса, масала, докладчикна а платформе, пленарное заседание, и комиссиях, комитетах обсуждать дан чуделлина ду, и шолгӀа дерг а, чуделла долу и сайн предложение международной комиссие тахана Россия пачхьалкхехь гӀазкхий боцу коренной къаьмнаш хьал терго еш, луьсташ, дусташ, церан бакъонаш хьожуш, иштта дуьненан юкъара комиссия и де аьлла ду, тӀаккха ша отдельно хӀоьттина лаьтташ ду, нохчийн къоман пачхьалкхе дуьненан юкъара международный комиссино оха бина некъ, Советский Союз йолчу хенахь дуьйна дӀа, оха дуьненан юкъара международное право, законы, Конституции Советского Союза нарушить дина ца дина, оха тхайн пачхьалкхе кхайкхечу хенахь, оха цхьанна а тайпана дуьненахь лелаш долу законаш, дуьненан юкъара пачхьалкхеш юкъа лела законаш дохийна дац, хадийна дац. Цундела оцу международный комиссия йина, цара юристаш а, кхидӀа болу специалисташ а балийна, мах хадийна, аша оцунах болу мах дуьненан юкъахь тхуна, суна дӀакхайкхабо лаьа, и нохчийн пачхьалкхе кхайкхар а, хилар а, лелар а, шина тӀамах чекхъялар а, тахана мостагӀчо хьа а лаьцна нуьцкъара латтеш хилар а, тоьшалла деш комиссия е аьлла, шолгӀа ду, и нохчийн пачхьалкхе отдельным пунктом лаьтташ ю, а вуьшта оцу Россия пачхьалкхехь долу къаьмнаш шайна маршо езаш, паргӀат лууш болчарна и бакъо ю, и бакъо ларо езаш ю, тӀаккха цигахь ссылкаш ю, дуьненан юкъахь лелаш волу международное право, прецеденташ, и Косово хуьлийла, и Черногория хуьлийла, цигахь ссылкаш еш, хьажа луучунна и йина йолу предложение оформленный йолуш ю, яха деношкахь поистине цу страница тӀехь шен предложение яздина хир ю. Цундела тахана гуш болу пленарное заседание ву чекхъяьлча, тӀаккха дальше кхидӀа йолчу заманахь цхьа рекомендовать деш дӀайоьдий, иштта и болх бан гӀерташ, и чекхъяккха гӀерташ волуш ву со, и ши хӀума сайга чекхдаккхалахь хӀинца, апрелехь, 19 по 25 весеннее пленарное заседание, комитеташка, комиссияшка сайн вовшахкхетар дуьйцуш а, хӀинца буьйцуш болх бу сан, цигахь цаьрга а, кхин царна тӀеоьшуш материал делахь, и хӀума чӀагӀдеш, и материал лур ю ас, иштта и болх бу беш берг, цкъачунна дӀахьош бу болх и бу, и нохчийн пачхьалкхе оцу боккхачу белхан юккъехь ша лаьтташ ю, хӀунда аьлча тахана Россия кӀелахь долу къаьмнашах шен пачхьалкхе кхайкха а йина, 10 шарахь шен пачхьалкхе ша йолу институташ йолуш, тӀемаш беш, арми а йолуш, чуьра ара а, арара а, чоьхьара министерство а, арара дипломати ша йолу атрибуташ йолуш нохчийн пачхьалкхе лаьттина ю, оцунна дуьненан юкъара мах хадабе аьлла, и предложение кечйина чулуш ю. КхоалгӀа хаттар ду, Руслан. Вот, оха арахь болчу, вай арахь йолчу диаспорана хӀун аьттонаш бо оцу платформо вайна гӀо дан? Аса платформина сан уггар хьалха дуьйна дӀа хаа дезаш дерг, аса и первый цига вовшахкхетта болчу хенахь, цигахь пхи стаг и коренной къаьмнашах ву аьлла, со ву цу юкъахь. 10 стаг иштта и российский оппозиционный бу аьлла бу, 15 саг иштта ву, 13 саг оцу ПАСЕ юкъера нах бу. 28 саг ву цигахь верг. ТӀаккха тхо вовшах а кхетта, оха болх бечу хенахь, аса цига дина къамел муха ду аьлча, вай тахана кху чу баьхкина болу нах тайп-тайпана ду, цхьацца болу нах шайн цӀарах баьхкина бу, со а, со санна берш а цхьана организацино векал бина баьхкина бу, хӀунда аьлча оха беш балхахь аса тхайн, масала, ас беш болу болх президиум, политический совет Ассамблеи народов Кавказа цо хӀоттадо, ас цигахь дан дезарг, лело дезарг а, коьрта Ӏалашо цигахь сан дан деза, ас позиционировать муха дан деза. Иштта определять деш ду, цундела хӀун бакъонаш ю аьлла, аса и хаттар цига хӀоттийча, ах платформе юкъахь болчеран. Суна хетарехь, ас Кавказа, не только Кавказ, ас гӀазкхийн пачхьалкхехь, и кегий къаьмнех, цу юкъе баьхкинчу нехан хила бакъо хӀинццалц хилла яц, ас ПАСЕ чохь, Совет Европе инициативаш дӀа а йохуьйтуш, ас в рамках ПАСЕ комитеташкахь, комиссияшкахь а шен къоман, къаьмнийн долу хӀума дийца даккха а, и хӀума листа а, оцу хӀуманах оцу комитеташкахь, комиссияшкахь а къамелаш дайта а йиш йолуш бакъо ю хӀора оцу платформин декъашхочун. Цундела цу юкъахь цкъа а, цкъа а барт хир боцу нах бу. Вовшех шайн барт боцуш оцу платформера, оцу юкъе и демократически юкъабаьхкинарш шайна юкъахь дуккха а цатомаш болуш а, тайп-тайпана кхане гуш нах бу. Суна цу тӀехь мехала хеттарг хӀун ду, ас цу чохь дӀакхайкхийнарг ду иза, ас вовшах кхетта, 15 стеган цхьа барт стен тӀехь хилла, Украина жертва ю, Россино бинарг, чу беанарг тӀом бу, Россино шен фашистский идеологи ю аьлла ду. Со а, кхин а цхьа ши стаг, оха Россия эшийна йита езаш яц, Россия юхо езаш ю аьлла хӀиттеш ду хаттарш. КхидӀа болчара, цхьацца болчара кӀеда ду, цхьацца болчара иштта хӀоттойла ца лаьа, тайп-тайпана нах бу цу юкъахь. Суна цу чохь карийна мах, и суна юха а, кху ладугӀуш болчарна хозий лаьа, и хӀун платформа ю, и хӀун дан гӀерташ бу, аса церан хӀун Ӏалашо ю, тӀехьажна цхьана меттехь ешана бала хилла бац сан цкъа а, цкъа а цу юкъе со кхочур ву аьлла ойла хилла а яц сан. Ну, иштта нисделла юкъе кхаьчча со, юкъе кхаьччул тӀаьхьа и институт, гӀазкхаша ма-аллара, использовать ца йича, иза доккха гӀалат хир дарий, хӀинца сайн ницкъ ма-кхоччу цигахь кхета а, сайн йолу возможность а юзуш ву со, цундела уггар коьртаниг хӀун ду, цхьанница доьзна а доцуш, цхьанница барт бан а ца безаш, суна сайна лууш дерг дан лело йиш ю. Цу тӀера хьа, суна ала лаьа, оха Ассамблея народов Кавказа беш болх, дукха нах бу-кх тахана Казахстанехь бу, Хорватехь бу, кхечанхьа бу, Киргизехь бу. Дукха нах тхан зӀе ю лаьтташ, царна кехаташ ло, Европе чу бӀенаш чу баьхкина нах, Ассамблея народов Кавказа оха тхайн цӀарах делла кехатца, царна убежище а ло, уьш чу а буьту, ара а болу, цу тӀехь цкъа а хаьдда а боцуша, со араваллалца, хӀинца яра уголовный делаш сайн тӀом баьлча дӀадоладаллалц, со набахтешка солаелла, тахана а тхан адвокаташ болх беш бу, кӀезиг набахте йисна, Мордове мел ю, почти ша тюрьмаш чекхваьлла, Архангельск, Мурманск, Иваново, Владимир, мел ю уьш, Челябинск, Чита, дукха набахтешкахула лелла, чохь бохкуш болу нахана дойда, хьойда лелла. Тахана кху платформехь тхуна гуш дерг хӀун ду, и ас болийна болх бацара, и болх беш бара, ну, со цу юккъе вахана. И болх беш верг Дмитрий Гудков ву, цо хӀун боху аьлча, Россияхьа, Россия Ӏедало, пачхьалкхено хьийзабеш лелаш нах бу, арабовла йиш йоцуш бу уьш, царна цхьа международный паспорт дала деза аьлла. ТӀаккха и болх беш уьш буйла ма-хиънехьа, со юккъе вахана, цу юкъахь дакъа лоцуш ву, дӀа а аьлла, И паспорташ динчул тӀаьхьа суна бӀенаш и паспорташ деза, хӀунда аьлча оха болх беш, оха юкъаметтиг латтош, тхан арабаха безаш, бовдийта безаш, къайлабаха безаш, хьабало безаш дукха нах бу, и паспорташ дала аьлла, и болх бу цигахь беш. Цхьаъ и ду. Диаспорашна муха хир ду. Ницкъ кхоччу агӀора тхайн толлуш а тхан Кавказехь а, цхьацца регионашкахь, Нохчийчохь ша шеко йоцуш, цкъа а сеца а боцуш, аса Ассамблея народов Кавказа правозащитный комитеташ ю, и болх беш ю. Цара листана, цара тоьшалла деш хьадаийтина долу гӀуллакх. Тхан практически чекхдаьлла доцуш гӀуллакх дан а дац, хӀунда аьлча бух болуша цунах тоьшалла деш ду, и болх сацийна а бац, цу тӀехь беш бу, хӀинца царна, оцу нахана, не то что тхоьгахула чекхбовла, кхечу агӀор, тешам болуш агӀор. Оцу нехан тешам хилар чӀагӀдеш, цхьа тоьшалла деш, и организаци хуьлийла, нах хуьлийла хилча, царна и чекхдалахь, и международный паспорт луш а, царна а накъосталла дан аьтту бала мегаш ду. И аса со коьртахь а волуш группа тхан яра, и оцу платформи тӀехь ю, шайн рицкъаш Путинийн волчугахь лечкъийна бандитский рицкъаш вовшах а дитина, и тӀом дӀакхехьа, и бан, и вовшах диттина долу рицкъ долуш ара а бовлла, дӀабахана Европехь, амма цу меттехь баьржина лелаш болу нахана, царна расследованеш, цара бина болу ямарт белхашна тӀехь исследованеш еш, и болх бу хӀинца оцу платформи тӀехь, группа йина, цу группа коьрта со хӀоьттина, цу тӀехь беш бу болх а, оха цхьана цхьа а тайпана малу ца еш дӀакхоьхьур болуш бу. ТӀаккха оцу белхан, и корматалла хиларал совнаха, юристаш балахь, кхиберш балахь а, цигахь цхьа шен правилаш ю цигахь. И правилаш бахьана хӀун ду аьлча, тахана Польшехь, Польшин пачхьалкхено и кечдина чуделла кехаташ хьаоьцу, сан хӀинца йоьлхуш переговораш ю, Бельги пачхьалкхе, церан правительство декъашхочуьнца ши-кхо де хьалха вовшахкхетта, цаьрца къамел хилла, цара шаьш а оцу белханна дакъа лаца кийча ду аьлла, ткъа хӀара бутт чекхболучу хенахь Европа бюро Интерпол коьртехь лаьтташ болчаьрца вовшахкхета везаш ву со, цаьрца и болх бечу хенахь бехк боцуш, оцу юкъе гӀазкхаша чутийна болу нах дӀабахий, тӀаккха ара а бовлла дӀабахана дӀалойтуш, дӀатебана Ӏаш, гӀазкхашна, гӀазкхийн пачхьалкхе накъосталла дан гӀерташ болу нах цу юкъе бахийтий, царех лаьцна материалаш кечъеш чутийлий, иштта и Ӏалашо йолуш и болх бу. Алло. Дела реза хуьлда, Руслан. Шамиль. ТӀаккха пхоьалгӀа хаттар до вай, Руслан. Оцу организаци юкъабохуша муьлха декъашхой бу? Оцу векалийн цӀераш яха йиш юй хьан, къаьсттина нахана бовзуш берш буй уьш? ЦӀераш яха йиш ерш берш бу, йиш йоцурш бу, йиш йоцурш бу, цӀахь Ӏаш болу нах бу, Нохчийчохь бу, гӀайбартой, кхарчой, Осетехь, Дагестанехь, Гуьржехь берш а тахана, кхин баш тешаме бац Азербайджанехь. Дуккха а нах бу цу юкъа, тӀаккха вай дӀабахана Кавказ къаьмнийн декъашхой Москва, Питерехь, цига Ӏаш болу нах а, цигахь бина белхаш бу, дуккха а бу. Ну, цӀераш яха йиш еш, президиум, масала, Ассамблеи народов Кавказа, вице-президент Владимир Хмелидзе бохуш вара, Гуьржехь а вовзуш волуш, и Берий олуш организаци коьртехь волуш, иза могуш воцуш, ша оцу хӀуманах мукъа витара аьлла, оха и дӀаваьллачул тӀаьхьа барт муха бу Ассамблеи народов Кавказа, нагахь санна президент, Къилбаседа Кавказ декъашхо къомах стаг валахь, вице-президент Южный Кавказера йолу пачхьалкхеш юкъера хир ву, и наоборот, нагахь санна президент я азербайджанец, я эрмало, я гуьржи валахь, вице-президент Къилбаседа Кавказа декъашхо къаьмнийн нахах стаг хир ву аьлла. Цундела и тхай бина болу сацам, тхай Ӏедал хӀоттийна, оха дӀахӀоттийна болу болх боха ца беш, президиуме оха дийцаре а диллина, вице-президент иза тӀекхочучул уггар хьалха конференци тӀекхаччалц болх бан араваьлларг Садыков Ӏийса ву, иза шен гӀенахьа заместитель министра обороны Азербайджана хилла ву, тӀемашкахь лаьттина а ву, дукха массо а нахана Гуьржехахь а, Азербайджанехь вовза а вовзуш, иштта и ду, тӀаккха президиум юкъахь нах бу, масала, президиум декъашхо ву тахана Украинехь гӀазкхашна дуьхьал тӀемаш беш, Конгресс народов Дагестана волу Ахьмад Ахмедов. Масала, Ассамблея грузинского народа за рубежом волуш волу йоккха гуьржийн къоман отряд коьртехь волуш тахана дуккха чевнаш йина Ӏуьллуш волу Миро Ванадзе. Ассамблея декъашхо ву. ТӀаккха председатель Объединённого совета диаспор Азербайджана волуш волу Эльшад, ассамблея президиум декъашхо ву. ТӀаккха иштта кхин а бу-кх уьш, дуккха а бу, ну, бийца а йиш йолуш, йиш йоцуш бу, бойуш а, тӀемаш юкъахь бохкуш а, къийсамехь лаьтташ а, дуккха а дакъа лоцуш а, белхаш беш нах бу Ассамблея народов Кавказа. ТӀаккха цхьацца болчарна шаьш хьахабойла ца лаьа, кху Европе арабовла болчу, масала, политсовет декъашхо ву Кубаев Ризван, нохьий къомах, церан декъах, шайн нохьий, ногайций организаци коьртехь а волуш. Ну, кхиберш бу-кх уьш, дуккха а бу, или, масала, Къилбаседа Осети цӀарах цу Осетехьа дика-дика вовзуш волуш, церан депутат хилла накъост вара, цуьнан кхерам болу дела, иза аса декъашна сехьа а ваьлла, иза Америке Ӏаш волу, аса дуьхьал къийсамехь лаьттина волу цхьа хирий ву, иза политический совет юкъахь ву. Иштта нах бу, болх беш нах бу, хӀинца цӀарна бийца йиш йоцуш, а цӀернаш хьехо йиш йолуш бац, дукхах болу президиум декъашхой цӀахь бу, и церан цӀераш яха йиш яц. Дела реза хуьлда, Руслан. ТӀаккха ялхолгӀа хаттар до вай. Кавказера тайп-тайпана къаьмнийн векалша шайн сингаттам хаийтиний аша, хӀунда аьлча цхьадолу луьрачу луьра дӀахьедаршца и векалш дуьхьал ца кхеташ хуьлу, тӀаккха аша арабаьккхина болу некъ, иза юкъаметтигаш нисъян гӀертар хиларх, оцу хӀуманна кхетам лой аша царна? Масала, хӀинца аса цхьацца болчунна хези, цхьацца болчунна ца хези. Масала, аса Кавказ къаьмнийн уггар тоьлуш болу, аса къаьмнашна юкъахь уггар сий долу нах Ассамблея народов Кавказа юкъахь бу аьлла тешна ву со. Дукхахберш чохь бу уьш. Арахь со волуш, кхечу къаьмнийн нах цу вовшахкхетачу хенахь, цара цигара, масала, ГӀебартош соьга хаам бо. Иштта ГӀебартой цӀарах араваьлла, Чергазий цӀарах лелаш и стаг ву хьуна. И стаг улле ма виталахь, тешам бац хьуна, гӀазкхашца юкъаметтиг йолуш ву хьуна, и хьайна улле ма виталахь олий, царна чул дика шайх волу стаг хуур дац. Иштта кхечу къаьмнаша а олуш а, иштта вовшех дагадолуш а хӀума ду. Тахана гучу суьртехь а, цӀахь болчу нехан кхана яра хийца а делла цхьана харши хӀоьттинчу хенахь, муха хӀун хир ду олу соьца цхьацца болу пачхьалкхийн Ӏедал цӀарах болу нах вовшахкхетча. Аса хӀуманна аша сагатта дезаш дац, Ассамблея народов тхан организаци юкъахь дакъа лоцуш болуш доккха шайн меттиг хьа а лаьцна, аса къоман уггар тоьлла болу нах, кхетам болу нах, шайн къоман кхане езаш болу нах, хьекъал долуш, научный хуьлийла и, образованный болу нах тхуна юкъахь бу, и кхана цхьа харши а хӀоьттина, хӀума дан дезаш, кхайкхо дезаш хенахь, ас гойтур ду, массарна а гур а ду, хӀора къоман юкъера и нах бахка а баьхкина, дӀахӀиттича, тӀаккха хуур ду, мелла и бохуш дерг, дуьйцуш дерг шен бух тӀера ду. Цундела цу хӀуманна тӀехь сагатдеш хӀума дац, ца кхетамаш бу, мостагӀаш юкъахецна нах бу, бер бу, Кавказ пачхьалкхе ца оьшу бохуш берш бу. Тхуна тхайн къоман независимость хилчахьана, туьар ду Кавказский пачхьалкхе я ца еза бохуш, тхуна хаа ма хаьий. Масала, цара дуьйцург шик пек мах болуш дош доцийла хаьа тхуна. Цара дуьйцуш дерг цкъа а цкъа пачхьалкх хиъна дӀахӀуттур йолуш цхьана цхьа а тайпана бухахь бух боцийла хаьа, тӀаккха тхуна хаьа, цара арабаьккхина болу болх Кавказ шина хӀорда юккъехь Ӏуьллуш болу Кавказ къаьмнийн пачхьалкхе ца яйта болх буйла хаьа тхуна цара беш берг. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь а тхуна тхо ца кхеташ дерг, ас ма-аллара, я Дагестан хуьлийла, я кхин уьш къаьмнаш хуьлийла, цара хабар хьатуху тхайчара, цӀахь Ӏаш болчара, хӀара нах иштта бу шуна, иштта бу шуна, а оха деш дерг хӀун ду, оха и нах тхайна улле ца буьту. Цхьана цхьа бахьанца а оха и нах тхайна улле ца буьту, хӀунда ца буьту? Со, масала, чергазичо аьллачух теша, чергазичух дерг, цунна дика хаьа. ГӀебарточо ГӀебартох лаьцна хаьа. Дагестан декъашхочунна Дагестанехь дерг суна чул дика хаьа, хӀунда аьлча цо аьллачух со теша, церан рекомендацеш оха дӀакхоьхьуш ю, цара аьлларг лардеш ду, тхо юьхьӀаьржа а ца гӀиттина, оха беш балха тӀехь цара бохуш дерг цхьа зама ма яьллинехь, шен метте дӀа а хӀуттий, тхуна гучудолу, оха даржийна дийца а ца дуьйцу, дуьйцур а дац, оха цхьана цхьа а саг емал веш хабарш а дуьйцур дац, иза гучувогӀуш, цо и динера бохуш хӀумаш дуьйцур дац, уггар чӀогӀаниг цо ца динарг дина бохуш, аьшпаш буьттур бац. Оха хӀун боху? Оха муьлхха стаг валахь а, империна дуьхьал къахьоьгуш волуш валахь а, и тхоьца вацахь а, и ша дӀавоьллуш валахь, цо беш берг доккха хӀума ду, и болх цо бича доккха хӀума ду, дӀакхаьччу хенахь шадерш цхьана меттехь кхача дезаш ду, мостагӀчуьнгара толам баккха. Цундела оха цхьанна а адаман, цхьанна а къоман тобан, я уьш сийсазбеш, я уьш емалбеш, я уьш иштта бу бохуш, вуьшта бу бохуш, оха баха а ца баьхна, бохур дац. Но тхой царах цхьа хӀума, цхьацца нахах тхайна цхьа хӀума хаахь, оха ден дерг, деш дерг хӀун ду, тхо царех ларло, ну, цара дечунна, тхо иштта шаьш цхьа маршонна тӀехь бохку бохуш, оха новкъа ло ца йо, ну, иштта хӀоранна аьтто берг дийр ду-кх, шадерш цхьана вовшахкхетта эгӀа безаш бац, хӀоранна шен некъ бу, шен некъа тӀехь хӀораммо болх бичахьана толам хир бу. Дела реза хуьлда, Руслан. ТӀаккха тӀаьххьара ши хаттар дуьсу вай, ворхӀалгӀа хаттар до вай. Ахьа дина цхьадолу дӀахьедарш Нохчийчоьнан таханлера Ӏедална лардан гӀерташ санна тӀеоьцу цхьацца болчу наха. Хьуна хӀун бу хьан бакъболу хьежамаш оцу нахаца, уьш ларбар къобал лорий ахь? Уьш ларбан безаш бац, ас ларбан безаш бац, аьшпаш буьттуш царна доцург тӀекхолла дезаш дац. Цара, аса тахана гӀазкхаш чу а бахана, вовшийн Ӏаш болу наха, дан ца а дан дезаш, дисина хӀума дан а дац. Нах байина цара, хьийза а бина цара, чу а бихкина цара, лахка а лаьхкина цара. Аьшпаш буьттуш, доцург ду бохуш, уьш емал бан гӀерташ дийца дезаш хӀума а дац. Аьшпаш буьттуш волу саг, со дуьнен тӀе ваьлчахьана, суна цул декъаза йолуш волу хеташ хӀума ян а яц. Аьшпаш буьттуш волу саг. Цхьаъ и ду. ШозлагӀа делахь, хьан а хӀун а дийцахь, суна ши кепек бен ца хета нохчичунна харцонца доцу хӀума дуьйцучу хенахь а, суьйличунна дийцахь а, гӀебарточунна дийцахь а, суна и товш дац. Тахана кадыровцаш бу бохуш, 100 стагах 90 стаг, нохчийн мотт ца хуучу, 100-нах из 190 стаг нуьцкъала дӀавахийтина ву цига, уьш тӀом бан лууш бац, уьш нуьцкъала хьалуьйцуш цхьацца бахьанаш а хӀиттийна, хьабахкийтина нах бу, суна оцу нехаца, оцу хьалха йолчу меттигехь а тхан цхьацца зӀенаш ю, цара деш дерг, царна деш дерг тхуна хууш ду, дин доцу хӀума, кадыровар бохуш, масала, кадыровар и динехь а, дин доцу хӀума Ирпенехь а, Бучехь а, Дижа а ца дуьйцуш, дин доцу хӀума дина, нах хьийзийна, зударий хьийзийна, байъана бохуш, суна хаьа цунах кхана хуьлуш дерг. Кадыровцы бохуш дерг дӀа а даьлла, чеченцы творили эти чудеса, зверство бохуш, нохчийн кочахь дуьсур долуш хӀума ду и, и цара дина бохуш, дуьйцучарна шал шера хаьа и, нохчий и коча долла гӀерташ, нохчий къам емал дан гӀерташ болчу нахе, шен ден дакъа дӀадохьуьйтур ду ас, сан къоман коча гӀерташ волу саги, суна и хабарш чекх юьйлуьйтур яц. И хабарш чекх юьйлуьйтур яц. Тахана кадыровцы, закаевцы, дудаевцы, мудаевцы бохуш, цӀераш тохкуш, в остатке дуьсуш дерг нохчийн къоман кочахь дуьсуш хӀуманаш ду уьш. Цундела доцург дийца дезаш дац. Азербайджанский самолёт сбили чеченцы, через одно кадыровцы, чеченцы бохуш, нохчийн коча Азербайджанийн самолёт дохийна бохуш, ну, суна гуш бу мостагӀий, гуш бу суна. Оцу мостагӀашал хьалха а буьйлуш, и кема дохийна бохуш волчо, и хӀун ала гӀерташ ву, хӀун дийца гӀерташ ву? Суна, сан къоман коча ца динарг хӀунда долла гӀерташ ву? Ма чӀогӀа. Хьоме нана хилла, аса гӀазкхашна бина болу тешнабехкаш, цара байина болу нах бехказа баха гӀерташ арабевлла бу шайн ден дакъа дахьарш. Шу ма чӀогӀа арадевлла, шу ма чӀогӀа нохчий сийсаз бан гӀерташ ду. Шу ма чӀогӀа нохчашна доцург кхолла гӀерташ ду, боху ас цу нахе. Бохуьйтур дац, боху ас. Нохчийн къоман доцург бохуьйтур дац. Церан коча дуллийтур дац. Гуш ма ду, гуш ма ду, муха акцент ю. Сурт ду хӀиттадеш дерг нохчийн къоман дог лазаш санна. А дуьйцуш долу къамел нохчийн къоман Ӏуттуш, нохчийн къоман зударий сийсаз беш. Соьга ца лало, соьга лалур дац. Ас цкъа а чекхдолуьйтур дац. Хьал Кадыров яьлча озабезам бой, хӀун яа динчуьнга бой, ас нохчийн къоме бо озабезам. Ас нохчийн къоман хӀума дуьйцуьйтур дац, со дийна волчу хенахь. ХӀума олуьйтур дац, ала гӀерташ берш гуча богӀур бу. Ас Делаца тоьшалла ма до. И аьлларш ши, и баьхнарш ши, бохур дерш ши, жоьпе балийр ма бу нохчийн къоман уггар тоьллачу къонахаша. Цунах сан цхьана цхьа тайпана шеко ма яц, хӀунда аьлча нохчийн къоман уггар тоьлла къонахий Нохчийчохь, нохчий гӀарт аьлла, и бала и боьллина Ӏаш бу. Царна хаьа, хьан хӀун дуьйцу хаьа, мила хӀун деш ву хаьа, хӀун леладеш ду хаьа. Цундела со цхьа а бехказа ваккха гӀерташ вац. МостагӀаша шайн коча боккха бала а оьллина, и гуш бу. Доцу хӀумаш царна ола бохуш, къоман коча хӀумаш дола гӀерташ болчара дӀабоху. Шу хӀума чекхдер дац шуна. Со ши кепек вогуш вац шуна, цхьа ши кепек. Цара и эр дарий, хӀара эр дарий, и хетар дарий. Дуккха зама яьхна-кх ас. Со 70 шаре кхаччалц гергахь со воккха саг ву. Сан некъ юха хьаьжчу хенахь гуш бу. Со цхьана цхьа тайпана шеко хила езаш вац. Ас тахана дан дезаш дерг, лело дезарг нийса дерг ду. Сайн къам лардеш, сайн къоман тӀедогӀу хӀума лардеш, сайн къоман олуш дерг лардеш. Иза ду, цундела важа дӀадерг шадерш хабарш ду. Важа дӀадерг шадерш хабарш ду. Руслан, Дела реза хуьлда, со дика хезий хьанца? Нормально? А, дика хеза. А, дика, дика хеза. Бехк ца бохуш хир ду шу, аппарат болх беш яцара сан. ТӀаьхьара хаттар дан тхан, Руслан, тӀаккха цул тӀаьхьа уже чубаьхкина болу нахаца иштта дистхуьлуш, хьо йохкург ю вай. ТӀаьхьара хаттар муха ду аьлча, хӀинца ахьа хьайн организаци цӀарахь, Ассамблея народов Кавказа цӀарахь, тӀаккха хьайн цӀарахь, иштта информационный оагӀора, цхьа къахьегаш, цхьа болх беш, лелаш ву-кх хьо, хьайн могучу бесса пайда бахьа гӀерташ, нахана цхьа гӀо де гӀерташ. ТӀаккха я хьуна гӀо де деза оха, но хьуна окху балхана тӀехь новкъарло еш. Хьо де, хьуна цхьа ямарт хуьлуш, хьо сийсаз вохуш. Иза пайда боцу хӀума ду. Иза дика вообще гӀуллакх доцу хӀума ду иза. Вай леладе йиш йоцу хӀума ду иза. ГӀо де, гӀо деш дацахь, новкъарло ма е. Иштта окху пачхьалкхан гӀуллакхана вай, нохчийн пачхьалкхан Ичкери дӀакхайкхаш, массанхьа представлять де гӀерташ, и нохчийн байракх де, и Ичкери байракх хьаладаккха хьалаэбе гӀерташ, лелаш, правительство. Олу вай цара правительство за рубежом, олу, Ахьмад хьалхаваьлла лелаш ву цу балха. ТӀаккха цуьнан гондахь болу вежарий, йижарий, накъостий, берригаш цига оцу тӀехь цхьа къахьегаш бу-кх де. Цхьацца меттиге де, цхьа результат яккха аьтту болу, цхьа кайолу, Украине цхьацца результаташ яьккхина, цхьацца де белхаш бина, беш хьабохуш бу, цхьа хӀума ца кхоош де, дӀагӀерташ бу-кх де. ТӀаккха де, оцу балхана я гӀо де, я де новкъарло ма е хотя бы аьлла, иштта цхьа илнигат хила деза аьлла хета суна вай къоман нехан де, массанхьа. Цул совнаха оцу балхана, оцу цара беш болу балхана гондахь вовшахкхетта, хаза де, массо а оагӀор де, интеллектуальный, дипломатический, финансовый, ца суна, любой военный, цхьа гӀарчӀ аьлла де, цу гондахь вовшахкхеттача гуттар дика хир ма дарий иза. ТӀаккха хьоьга хаьттича, и оцу алсаман муха кхочур вара те до? Цхьа вай къаман юккъе де, вай оцу маршонна новкъахь де, къахьегаш болу нахана юккъехь де, цхьа барт хила, цхьа согласие хила, хотя бы минимальный, эр ду-кх вай, цхьа красная линия, хӀара хӀума лелор дац кхин вовшах де, хӀара хӀума дуьйцур дац кхин вовшах, хӀара хӀума де, хӀара новкъарло йиг яц вовшах аьлла, иштта и оцу агӀор де, хӀун дича бакъахь хетар? ХӀун аьлча, хӀун кхайкхам бича, хӀун бахьана дича бакъахь хетар? Вай цига дӀакхачий дуй оцу согласие эр ду-кх вай, оцу бартан. И хаттар дара-кх сан, Руслан. Дика хаттар ду иза. Иза гой хьуна тахана, болх беш къахьоьгуш нах бу, болх бо муттийча кеп лелош нах бу. Йоккха башхало ю царна юкъахь. Болх беш болу нах къахьоьгу цара, боккъал, цхьацца долу хӀума чекхдолу. Болх бичий бен, причиничий бен олу, хӀун хуьлуш дац, ахь бахьана ца дой, и болх бан а бина, тӀаккха бен цхьана хӀумане кхочуш вац хьуна. Тахана вайна массарна хаа дезаш дерг хӀун ду, нохчийн пачхьалкхе ма ю, ахь хӀинца юьйцуш ерг, вай юьйцуш ерг, боккъал а, нохчий валахь а, нохчийн пачхьалкхехь Ӏаш болу кхечу къоман нах балахь а, и пачхьалкхе езаш болчу нахана хаа дезарг хӀун ду, аса пачхьалкхийн низам дохадан йиш йоцийла. И низам ша и цхьа хьал дуьззина стаки чохь хи хилча, цхьа лесташ долчу хенахь хи Ӏана ца Ӏанийта гӀерташ, оцу тайпана леррина и куьг муха а дӀасадоккхуш, и хи ца Ӏанийта гӀерташ санна, оцу тайпана леррина лело дезаш ду и, хӀунда ду и леррина лело дезаш, хӀунда аьлча чов санна, чов, рана, и санна, тахана цхьа къаьсттина оцу пачхьалкхе хӀума лазаме ду вай. Ала гӀерташ дукха бу, ас буьйцуш берш нохчий бац, ас буьйцуш берш кхечу агӀор нах, уггар коьрта гӀазкхийн пачхьалкх ю, вай сийсаздеш дукха болх бина, вай сепаратисташ хилла, бандиташ хилла, террористаш хилла, экстремисташ хилла, шен ден дакъа а хилла, вай хила а ца хуьлуш хӀумма дисина дан а дац. Цундела и чӀогӀа леррина хӀума ду, и хӀума лардан ша волу сага цу тӀе гӀерта везаш ву аьлла тешна суна. ХӀума далуш хуьлу, ца далуш хуьлу, чекхдолуш хуьлу, ца долуш хуьлу. ХӀума дан гӀиртинчуьнга бен далуш дац. Ну, эццаг, ца хаьа суна. ПАСЕ чу а вахана, эца пано улле дӀа а хӀоьттина, сурт даьккхина, со ПАСЕхь ву, ас выступление йина, ас сийна цӀе а яьккхина, бӀаьрг а баьккхина, ас, бохуш долу. Иштта кепаш юй, суьрташ дуй, дӀадаха деза. ХӀан-хӀа, и суьрташ суна тоьуш ду, иза бен со хӀума деш вац, со далуш вац бахахь, тӀаккха шен комедией заниматься де, шен ловзарш леладе, ну, пачхьалкхийн коча ма гӀерта. Пачхьалкхийн къам доьзна ду вовшех. Муьлххачу меттехь хьайн пачхьалкхийн дакъа дӀакхехьа. Масала, хӀинца оцу платформе вахана со, Ассамблея народов Кавказа цӀера вахана ву со, чохь Ӏаш болчу нахе дечу къамелехь, аса масаллина боху кхин, боху аса, нагахь санна, хьажал, боху аса цаьрга. Шу гӀазкхийн пачхьалкхе хилча а, шайн политика аша дӀаяьхьча а, тхан, нохчийн, шуьца цабезам бац шуна, тхан шуьца цхьана цхьа гамало яц шуна. Тхоьца йолу юкъаметтиг аша лело ма-еззара лелаяхь. Нагахь санна тхан пачхьалкхе хуьлуьйтур яц, тхан мунепакъ аша дӀабохьуьйтур бац бохий, гӀазкхийн маттахь деш къамел ма дуй и. Я клянусь Аллахом, я сделаю всё, чтобы раздербанить Россию, чтобы от неё только угольки от пожара остались. Аьлла, заявление дина ас как рядовой чеченец. Шен къоман пачхьалкхе еза-еза оцу площадке тӀехь обратно-таки аьлла ас тхан действующий правительство изгнания ю, ша йолу институт управления ю, начиная от работы Министерства внутренних дел, дипломатии, Министерством обороны, ну и так далее. Цундела хӀора стага ша боккъал а нохчий волуш, ша боккъал пачхьалкхе езаш волуш, пачхьалкхе езаш, дарж дезаш ца боху шуна ас, пачхьалкхе езаш. ТӀаккха дарже кхача гӀерташ, и пачхьалкхе сийсазе а ма гӀерта. Дарже кхача гӀерташ, аса пачхьалкхе цхьана агӀор дӀахӀиттина болу нах, къахьоьгуш болу нахана хӀума ала ма гӀерта. Царна доцург кхолла ма гӀерта. Валлахи, биллахи, ас Делаца тоьшалла ма до шуна. Ас цӀахь Ӏаш болу нохчашна и хӀумаш лелабеш болу нах ши кепек мах ма ца хета царна. И хӀумаш леладеш болу нах цӀа баьхкина балара уьш, къоман цӀарах царна таӀзар дан бохуш, оцу тайпана ойла ма ю шуна церан. Пачхьалкхе вай массара а ларво езаш ю. Художник валахь а, рыбак валахь а, организации по выращиванию клубники ялахь а, хьайн профессионально, хьайн бизнес ялахь а, институт ялахь а, лелае, но пачхьалкхийн пӀелгаш ма Ӏетта. Пачхьалкхийн хьал дохадан ма гӀерта, цуьнан институташ сийсазъян ма гӀерта. И хӀума дуьйцуш волу саг нохчийн къоман мостагӀа ву. Баккъал бакъдерг дийцича, уьш дуьйцуьйтур дац. Теперь Ассамблея народов Кавказа оха боккха болх бина оха цу тӀехь. Дуккха а кегий нах, институт яьхна доьшуш болу студенташ, дукха дика хоьттина бевлла, цхьацца пачхьалкхешкахь, оцу Германи, Франци, кхечу пачхьалкхешкахь, Америка, цхьа дакъа долуш хӀиттина болу нахаца тхайн цхьа барт бина, цхьа болх бу оха беш. Разнонаправленно нохчийн къоман пачхьалкхе, нохчийн къоман культура, нохчийн къоман мотт, нохчийн къоман кхидӀа долчу хӀуманна, историна а цу тӀехь беш болх бу. Масала, хӀинца болийна чекх, маца бер бу ца хаьа, дуьненан юкъахь хӀинца лелаш искусственный интеллект ю. Уггар тоьлла йолу американский, китайский, французский компанеш болх бина, 100 сохьташ, 100 сохьташ, нохчаша вовшех деш долу нохчийн къамелан запись еш, и къамелаш луьста а луьсташ, чу а луьсташ, искусственный интеллект чохь французаш, немцаш, испанцаш санна дакъа а долуш, дакъа а долуш, оццул къоман сийлалла йолуш искусственный интеллект юкъахь, Дала мукъалахь, шо чекхдалале, и болх бина довр ду тхо, оцу юкъе нохчийн къоман мотт чу бийлаш къахьоьгуш дохкуш ду тхо. Кхин а дуккха а оцу агӀора беш кхин белхаш а бу. Цундела Дала мукъалахь дикане кхочур ду вай. ХӀинца кху чохь Ӏаш берш хьан хетарехь, суна гуш вовзаш верг шиъ бен вац, Шамалли Наибби, иза а кегийчу чкъурах ду шу. Тахана оха, тхан могушалла йолуш къанбеллачара оха леладеш дерг шуьга дӀакховдо дезаш ду-кх, тахана хӀара болх беш а, кхин болх беш а аша бечу хенахь, боккъал бакъдолуш, оха тхайша вовшашкахь ала а, тхан бакъал самукъа доцуш, шу аша беш болчу белхаш тӀехь алсам шу мел долу, цунах боккъал хаза а хета. Шадерг а шуьгахь хила дезаш ду-кх и къана. И шадерг а шуна хила дезаш ду-кх, масала, ассамблейно вовшахтоьхна болу мича хьош бу уьш? Нохчийн къоман, нохчийн пачхьалкхийн вовшахбечу нах бу-кх уьш. Цхьацволчун аьхна хета, иштта кху меттехула вахана бийр бара болх аьлла. Ну, цхьана а буьйцуш бац, кхин мича буьйцуш бу, нохчийн пачхьалкхе чу буьйцуш бу-кх и болх, нохчийн къоман буьйцуш бу. Ну, бакъ ду, боккъал бакъ долуш ду и. Нохчийн пачхьалкхе, нохчийн къоман хӀоттаделла васт, образ, доза дузуш доцу шен субъектность йолуш пачхьалкхе и дӀа а хоьцур яц. Нохчийн къоман декъашхой дуьненан юкъара институташ юкъахь, экономика хуьлийла, искусственный интеллект хуьлийла, даккхий хӀуманашна юкъахь уьш представлено хир болуш, Дала мукъалахь, и болх бийр бу, саца а бийр бац, беш бу. Иштта хӀуманаш ду кхузахь дерш, Дала диканиг дойла. Дела реза хуьлда, Руслан, Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха вай хьоьга долу коьрта хаттарш чекхдойла. Нагахь санна чохь дуьйна, цхьаъ валахь дуьйна, хаттар дала лууш, цунна хаттар дала дуьйна, цхьа минот, ши минот хан ло вай. Вуьшта чохь Апти го вайна, Сулум-Хаджиев. Апти, нагахь санна хьо вистхила гӀерташ валахь дуьйна, вистхила мегар ду хьуна. ТӀаккха кхечара шайн куьг хьалаайба, шайн дистхилахь, тӀаккха шу дистхила лууш дацахь, вай Руслан маьрша витар ву шен хенца. Апти, хьан вала, мича ву хьо, хьан валлахь меттиге? Ассаламу алейкум. Так. Аравели моьтту суна Апти дуьйна. Шозза куьг айбинера цо. Хьо юкъара ца ваккха Ӏийна моьтту суна иза, Руслан. Делахь цо куьг айдинийла хиънехьара, со соцур ма вара хьуна. Хьалатлуш хӀо яц хьуна иза, ара а ваьлла, чу вала гӀерташ вон вац иза. ХӀаъ, вуьш масийттаза ара а ваьлла, юха чу ваьлла иза дуьйна, шен латта ца луш. Апти самукъадер дара Руслан хӀокху чохь хезча дуьйна. Делахь, Апти диканиг ву. Дала дукха вахавойла нохчийн къомана, нохчийн пачхьалкхана. Амин, амин. Шу шадерш даха дойла-кх вайн дукха, Руслан. Дала шен дуьхьа дойла-кх иш массара а къахьегар. ТӀаккха, Шамил, хӀокху чохь нехан цхьанне хаттарш ца го суна. ТӀаккха хьайн дош ала мегар ду-кх хьуна. Кху чохь Абдулла гуш ву вайн, Тина гуш ю. Шу дистхила къамел де шайна, иштта хетарг гондахь. Русланца дийцина до къамел гондахь, и кхечу темахо хьахдила уьш далахь, кхечу темахо дистхила шу, иншаллах. Шамал, хьан хетарехь кхин хаттар долуш стаг вац тахана, боккха болх вала Ӏуьйранна цхьа делкъан дина. 10 минот, 5 минот бен юкъахь пауза йоцуш тахана къаьстина алсам болх бара сан, кӀадвелла къамел дац, делахь жоп лур ду, но делахь хаттар ца хилча, хьан хетарехь ас Буьйсанан жоьпаш тӀеланчех тера ду массеран хаттаршна. Дон, Руслан, собар дела. Хала далахь, собар дела. Абдулла вокх вигердеш. Абдулла, марша вогӀийла, Сиди кхел хьалаттина микрофон. Абдулла, и юккъерниг, и беццар, сийна кнопка тӀе таӀийча, и беццар хилча, вистхила аьтту хир бу хьуна хьан. ХӀинца бу моьтту суна. Ас ховш вон, хьай, хьан вистхила. Салам маршалла ду шуьга массаьрга а, сан хьоме йижарий а, вежарий а. Тахана Марш вогӀу, марш гӀолдала. Делера салам маршалла хуьлда хьуна массо а бусалбачунна. Тахана цхьа дика суьйре дӀахьуш ду шу. Со тидам бинера ас, ца кхиира-кх хьалхе юкъе вала. Веза хилча Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг. Дала вай арабаьккхина некъ диканца чекхдаккха. Хьекъал, кхетам доьналла лойла вайна. Суна дукха а луьйр вац, со дукха а эр дац ас, Русланас аьлча цхьана хӀуманна, и чӀагӀдеш. Цо аьлларг тоьаш, онда доллушехь а, юха а сайна и чӀагӀдеш. Цхьа ши дош ала лаьара суна пачхьалкхах лаьцна аьлча. Ӏаламат чӀогӀа нийса тидам а бина. ЧӀогӀа, цхьа хаза бертиге дешнаш нисделла Русланас. И дика эла, цуьнга санна-м ала суна хуур дац. Ша хӀуманна сагатлуш велахь, ша хӀуманна охӀла а велахь, ша Ӏилмица а, доьналлица а, собарца а велахь, пачхьалкх яц бохуш, къамелаш ца деш, оцу пачхьалкхе цхьа меже хьа а лаьцна, оцу пачхьалкхе цхьа дакъа хьа а лаьцна, дӀаваха веза, хьан тӀе а ван веза. Дуккха чача ю кхузахь, и хилли, важа хилла олу, важа хилла олу. Ца йоккхуш, цӀе а ца хуьлу, оьзда доцуш, нохчашкахь цкъа а ца хилла долу хӀуманаш. Оцу чохь юьхь къайла а йоккхий, мила ву а ца хууш, индейцаш санна шайна цӀераш а техкина, бистхуьлучаьрга, шуна а цхьа де тӀедогӀур ду шуна. Дуьненахь ца дагӀахь а, къематдийнахь. Бекхам а хир бу шуна, Далла хьалха жоп дала а дезар ду шу, шаьш дуьйцуш долу харцонна. Тахана Русланас ма-аллара, ша нохчи а велахь, ша и нохчийн пачхьалкх езаш велахь, эзарнашкахь дӀаихна болу нохчийн къонахой, цара яккхийтина йолу цӀе, оцу цӀарца лелаш бу байца кхузахь дукхахберш, оцу нохчийн къоман къонахоша яккхийтина йолу цӀарца. Селхана мичахь бу а ца хууш, кхана мичахь хир бу а ца хууш, боллушехь а, тахана хӀума ала гӀерташ бу, хӀокху 30 шер чохь къа а хьоьгуш, халонга а богӀуш, мацалли а боьлхуш, тӀемашкахула чекхболуш, Ӏораллаш ца хилар, тӀе ца кхачар бахьана долуш, дийна бисам хила болу, хӀинца Русланас ма-аллара, 70 шаре герга дӀа а бахана, къамбелла нехе, и мохь хьаэца, шайгахь доьналла делахь хьаэца, доьналла дацахь а, оцу къонахошна а, кхечаьрна а хабарш а ца дуьйцуш, Ӏад Ӏе. Русланас чӀогӀа дика элира, шадерг хезаш ду шуна, шадерг яздеш ду шуна. Цхьа а хӀума дуьсур долуш дац шуна. Сий тӀе кхойдиний, пачхьалкх тӀе кхойдиний, къоман тӀе кхойдиний хӀуманаш. ХӀораммо ша-шен жоп лур ду ша лелийначух. Дела реза хуьлда, Руслан. Суна хазахийтахьа иштта. Суна-м пхьара хьан агӀо ахь лелош дерг нахана дойзар, Тахана оцу тӀегӀан тӀехь аьллачунна суна чӀогӀа баркалла ала лаьа хьуна, лаьа, тӀаккха оцу хӀуманна тӀехь хьан вогӀуш волчунна а лаьа. ТӀаккха къахьоьгуш болчарна, къахьега лууш болчарна меттигаш ю-кх къахьега. Хьалха вала гӀерташ, пачхьалкхан тӀегӀан тӀехь, къоман цхьаалли тӀехь, къоман васт, хӀокху ма-баххара образ халкъана дӀагойтучун тӀехь. Художник бен вацахь, артист бен вацахь, леладан меттигаш ю-кх къахьоьгучунна, вовшийн коча а ца ваьлла. Дела реза хуьлда вистхилийтарна а, дош даларна а. Дала шен дуьхьа дойла аша лелош дерг, веза сий, тоба аша беркате болх дӀахьош бу, оцу веза волчу Дала вай барт тӀедолуш, вай къам цхьаалли тӀедалош, вай пачхьалкх чӀагӀъеш дӀахьош хуьлийла аша дӀахьош болу болх. Дела реза хуьлда шуна. Вела шуна со, бехк ма билла дукха лела. Дела реза хуьлда, Абдулла, чӀогӀа дика алара. Абдулла, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, марша вогӀийла. Ва алейкум ассалам, марша хуьлда хьуна, массо а. Иза дагадеанчуьра ала лаьара суна, 19 апреля по 31 мая список политзаключённых хир ю ПАСЕ чохь дӀахӀоттийна. ТӀаккха хьаяьлла спискаш со хьажийтал оцу меттиге аьлча, хьаьжча, нохчий бац юкъахь. Бусулба нах бац. Кавказ къаьмнийн нах бац. Эца лайк хӀоттийний, фонарик латийний аьлла, чубихкинарш политзаключённыйш бу аьлла, огромный яккхий спискаш ю. Спискаш юкъе, цигахь суьрташ дӀа а хӀоттийна, дӀахӀоттийр волчу юкъе, 17 шо тоьхна Асланбек Ажиев сурт а юкъа хӀоттайтина ас. Шамиль Арбенинан сурт 10 шо тоьхна чувоьллина волу юкъа хӀоттайтина, как политзаключённые Ассамблеи народов Кавказа признать бан, рассмотрение ю тхан, оха тхайна дуьненан юкъара лелаш долу Ӏедалца чекхдаьккхина, кхидӀа йолчу заманахь оцу нехан гергарчу наха я церан адвокаташа тхоьга обратиться дахь, исследование йина, и стаг политзаключённый ву, вац, цунна мах хадабан, оцуьнан и статус елар, ца елар а тхайна тӀеэца, иза а чекхдаьккхина оха, иза тӀехь беллачу балхана а иштта дӀахӀоттийна. Сен дийр боху аса? ДӀахӀиттийна болу, аса цига дӀахӀиттийна болу и политзаключённый бу бохуш берш, боцуш хӀиттийна ца боху аса. Аса цу юкъахь вайнаш бацара боху аса. И бахьана хӀоьттина цу юкъахь хиларна, а хӀунда оьшуш ду иза? Оьший иза? ЧӀогӀа оьшу. Кхана гена дац и лама. Путинан Ӏедал керчар ду, цига муьлха Ӏедал дахахь, муьлха дахахь, Ходорковский Ӏедал дахахь а, тахана политзаключённый бу бохуш, ПАСЕ дӀа а хӀиттабеш лаьтташ болу нах цхьана указ санна арабаха аьлла. Цхьана указ санна, и нах набахти чуьра арабаха аьлла, спискаш юкъахь хила безаш бу нохчий къонахий, Кавказ къонахий, бусулба нах хила безаш бу цу юкъахь. Аса юккъе уьш, юккъе буьгуш, аса царна юккъе уьш дӀахӀиттабеш, аса царна меттиг луш къахьега деза боху аса. Хабарш дита ца деза, декъаза хабарш йийца ца еза. Осал хӀумаш йийца ца еза, осал нах совца дезара шу. Къа ца хьоьгу аша, шайна хало ца йо аша. Доца хӀумаш шайгара дагалуьйтуша, аса гӀазкхийн пачхьалкхана дуьхьал болчарна ма чӀогӀа коча даьхкина шу. Делан ваӀдаза, Делан Къуръанара жоп лур ма ду аша. Сий тӀехийданчара, шуна моьтту хир ду замано дицдина дӀадоккхур ду. Цхьацца болчарна моьтту хир ду Facebook чохь шаьш йина язъеш хилла йолу гадосташ сий тӀекхийдаш, шаьш уьш дӀа ма яхнехь дицделла. Ца дицделла. Диц ца делла. Шадерг вахьдуьллуш ду, шадерг яздеш ду, массо а метте тӀекхочуш бу. накъосталла де. Нохчийн пачхьалкхехь нохчашна де, Кавказ юккъехь далахь, кавказхошна де, бусулба нахана де, накъосталла де. Хабар ма дийца, накъосталла де. Болх бо моттийча, кеп ма лелий, болх бе. Хьайна бан хаахь. Болх бан ца хаахь, Ӏад тӀе чӀераллица гӀо. ЧӀераллица гӀо. Ас чӀералла юьйцуш волу Ӏумарийний, Майрбекийний халахетийта ца боху, шу шиъ дукха чӀогӀа къахьоьгуш волу, Ичкерин правительство юккъера шина декъашхочуьнга, шу шиъ ладугӀуш хир ма вуй. ЧӀералла юьйцуш бара аьлла, шух дӀатухуш бац суна ас. Делахь а, мара а, я чӀара а лоцуш, Ӏад Ӏийча доккха хӀума дара аьлла дара ас. Ӏабдуллахь, иштта ала аьлла, и хӀума дагадайтарх суна. Руслан, Дела реза хуьлда, чӀогӀа нийса тахана. Цу список шу кхаца гӀул вай нах, я Кавказера нах. До, и Красников дӀалучу хенахь, оцу обмена юккъе цхьа а ца вахийтина вай нахана юккъе. Хотя вай саг вийна, сагана дуьхьал хьаечаш, паргӀат бохкуш ма барий уьш. Цхьанна оагӀур вайца цхьа ларам бина, я вай дага а дайна, я вайца цхьа считаться а дина меттиг яцакх. Цундела дӀакхачча меттиге дац, указывать деш, иштта ма аллара дац, хӀорш а тхо а ду шуна, тхо а ду шуна аьлча, иштта указывать ца дахь, хьакхара вайца бала болуш, хьакхара вайца бала бац. Я оппозиционеры бац, я акхарна европейский оагӀур бац, постоянно иштта указывать де деза, тхо а ду, тхо а ду, тхо а ду бохуш дац. ЧӀогӀа нийса яхар, Дала аьтту бойла цу тӀехь, иншаллах. ТӀаккха бу вай вежарий, так, Мухьаммад ву моцун? Апти ву, Шамил. ХӀа, вистхилийта, вистхилийта. Апти, вистхила, марша вола, буьйсанна кхайо. Марша хила, ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Массо а шуьга мел верг марша вогӀийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Тела, со-м хӀокху чу хьаьжна, Ахьмад аьлча яра вай, Руслан, тахана хӀокху чу вогӀуш ву, хьошалгӀа вогӀу аьлча. Делахь ладугӀур дара аса аьлла, чу веана вара со, дуй веана вуьшта, дала жоп долу, хаттар долуш хӀума дац сан. Ахьмад аьлча вай, Руслан дуьйцуш долу къамел чӀогӀа вайн товш ду, Дала мукъалахь, дуй. ТӀаккха хӀокхо цхьа эрна къамел дина меттиг ца хаало вайн, дуй. Дерг дуьйцу хӀокхо, хила дезарг дуьйцу, Дала мукъалахь, дуй. ТӀаккха иштта кхара беш болчу белхашна, дуй, Дала мукъалахь, дуӀа до вай, иншааллахь, дуй, Дала кхеран гӀо а дойла, Дала кхеран аьтто бойла хьан кхеран, дуй, массо а хӀуманна тӀехь, дуй. Иштта хьал ду, вежарий, ас шу ха ца йойу, аса кхин а, Русланга а сан иштта, кхин хӀокху чохь дала хаттар дац, вуьшта тхойшиъ зӀене ву тхойшиъ, Дала мукъалахь, дуй. Цунна паргӀат вуьту аса, Руслан, Дала мукъалахь. Ӏаддоле аз хезна, хазахийтий, дуй. Мегаш ду, даша. Бо беш протокол дерригӀа хила шуна. Апти, марша вола, марша вола, марша вола. Апти, мармаш дика дастан ош цига. Тхо долчу хьадули тхуна дастийти иштта. Вела, кхушарам цхьа баккъешне кеп хетий, ас дуй, Шамил, дуй. Аш дика даст. Сун со воккха хилли ца хиъна хир дуй кхуй. Кхушари бай дуй. Кегийнаш кхечи бе хиъна дац, со воккха хилли сун дуй. Марш бести ва, массеран марш къобал дуй, ша мел волчу хери дуй. Амин, амин, амин. Мегаш ду, Шамил, шайн болх бе, Шамил, хада, шу ха йой, ас дуй. Алла реза хила, Апти, вистхиларна, Дала ший догӀу дойла, Дала тӀехь беркат йойла массарна. Шамил, тӀаккха кхин а цхьаьнга шинга дуьйна хаттар далийтина, Русланна паргӀат вуьтур ву вай, Дала мукъалахь. ХӀокхузахь СаӀид вара, вистхила гӀерташ, СаӀид, вистхила мегар ду хьуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ира, Руслане дара сан хаттар. Лоца сийде кхийдаш, лиш, иштта кху чуьра дерг азам цхьана агӀора лартӀам дац, ас бакъдерг дийцича дуй. ХӀетте а кху арахь вайн юкъа ас дуй ховш ду вайн, вайн хар сов гондахь мало ца гана а хаьа ас бакъдерг дийцича. Ну, тӀаккха цхьа хӀинца и хьал тӀом болуш, балле дуьйна дахьа, кху хӀуманна къахьега пачхьалкхан гӀуллакхана сагатта а дина. Тахана цу тӀе лаьтташ а болуш, пачхьалкхе хӀума, пачхьалкха езаш болуша. Ну, тӀаккха тахана правительство ю бохуш долу, я ГКД ю бохуш, юкъа, юкъа ца бохуш, Ӏаш а вайна ховш, хӀинца шуна а, суна а, вайн массарна а бовза а бовш нах бу. ТӀаккха уьш цхьа баьхьана хир ду уьш ца бохуш. ТӀаккха уьш хӀунда ца боху аьлла хета хьуна, Руслан? Иштта дӀа хӀунда ца доьду вай яра? ТӀаккха хӀунда ле тӀаккха? Цхьаммо хьайоста, хӀу аьлла, цхьа неӀ ю иза. Стага схьа дӀааьлча, юха дуьхьал ала карда, тӀаккха вай цхьана хӀуманна тӀе хӀунда ца догӀу вай, хӀуманна барт а хӀунда ца хилла вай, иштта цунах жоп делча. Реза хила. Саид, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату, марша вогӀийла. Салам. Ялла, тайп-тайпана ду-кх вай, цхьацца берш кӀадбелла а хуьлу. Цхьацца болчарна кӀордийна а хуьлу. Цхьацца берш могуш боцуш а хуьлу. Цундела вайна царна бехк буьллуш, аса царех бехкаш бохуш, хӀума ма ца боху вай. Уьш хьашт доцург ца дуьйцуш, Ӏад Ӏаш хилча, тӀаккха цунах тоам бу. Масала, шарахь, шина шарахь къахьегна, тӀеман юкъахь ваьллина, мостагӀчуьнца къийсамехь идеологический я кхечу агӀора ваьллина, Дела реза хуьлда, АллахӀ реза хуьлда, массарна а цхьана хӀуманна гӀо дан гӀиртина, къоман пайдехь хила гӀиртича мел волчунна. Вай цхьанна а саге, аса-м даиманна а сайн къамелашкахь олуш ма ду, нохчийн къам боккъал а шеко йоцуш, шен башхалла йолуш ду, оха боьдуш тӀом болуш, луьра тӀом болуш хенахь, оха цкъа а, цкъа а Ӏедал цӀарах тӀаме вай дӀакхойкхуш нах бан а ма бац. Ша верг а шен лаамца воьдуш ву. Ша шега хьажа а хьожий, ша вуста а вустий, со хӀокхахь хилча бакъахь ву, сан дакъа ду. Нохчийн къоман бакъо ларъеш, сий лардеш тӀом бан доккха дозалла ма ду и. Ткъа иштта дакъа лаьцнарш бу, сойцурш бу, дохкобевлларш бу, кхерабелларш бу. ТӀаккха а ца боху вай цаьрга хӀума а, уьш Ӏад Ӏийчхьана, и пачхьалкхан кеп а, оцуьнан сурт дӀакхехьа гӀерташ болчу нахана уьш коча а ца лелхаш, доцу хӀуманаш шайгара дага а луьйцуш, и некъ сийсаз бан гӀерташ, уьш ида а ца гӀерташ, Ӏад Ӏийча а тоьаш дара вайна. Вайн ша верг а дуьне кхоьллинчхьана дуьйна тӀе пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и боккъал пайхамар вуйла шайна ган а гуш, цунна тӀедогӀу Жабраил-малик дуй, Ӏалайхиссалам, хаа а хууш боллушехь а, Ӏеса а хилла, дуьхьал а хилла, и шира дуьне иштта ду яра. Ша верг а, аса-м даиман ма олу, цхьа барт массеран хир бу боху бакъ дац. Барт болу нах вовшахкхета беза, нохчийн къоман пачхьалкх еза. Нохчийн къоманна шен мотт а, шен сурт а, шен амалш а чу а ерзийна, шен чохь лело лаьа, и дӀакхоьхьуш долчу хӀуманна цхьа хьуьнар долу нах, доьналла долу нах, къонахий болу нах, цара шайн ги а доьллина дӀахьош хилча, доккха хӀума ма ду и. Вукхарна аса-м даиман ма олу. Со вижина Ӏуьллуш цхьана дайша ара а бовла, фундамент йоьллина, цу тӀе бух боьллина, цу тӀе пенаш а доьттина, тӀе тхов тиллина, неӀарш а хӀиттийна, хьан вола хӀинца арахь догӀа-догӀа, шийла ю, хьан чу вола, ас цӀено дина аьлла, пачхьалкхе йина ас, хьайн паспорт ду хьан, мича метте хьо воьдуш валахь, хьо сацавахь посольство орцахъер ю хьуна, бохуш долу и сурт хӀоттийча, доккха хӀума ма ду вайна и. Цундела Саид, суна хӀун ала лаьара, цунах дуккха ойланаш ма йой вай. Ша верг вовшахкхетина цунах барт хир бу бохург-м, вай Ӏеха дан а ца деза вай, иза-м хир дацара. И дан гӀерташ болу хьуьнар долу нах буй, царна новкъарло ца еш, Ӏад Ӏа беза, новкъарло еш болу нах буй, ойла кхоллало-кх, я АллахӀ, Дела, гуш лаьтта ша деррехь, къомана а, пачхьалкхена а пайдехь долу хӀума ца дуьйцуш новкъарло еш волу саг, я Ӏовдал ву яра, я мостагӀчо хӀара болх бе аьлла ваийтина ву аьлла, ойла кхоллало. Ойла кхоллало, делахь и даржа дан а, и дийца а, цара беш болу болх буьйна а бевлла, хӀан-хӀа, шу а цара дахкийтина дуй бохуша, Вай-м и лела ца дина лелор дац, хьалха ма-аллара, йо Ӏабдулс а, йо чӀагӀ тидаме ийцаре, сий тӀе кхийдаш, стаганна доцу хӀумаш дийцини, и дийцина хӀума и дицлуш дац шуна. И алсам хӀума, чӀогӀа хӀума хьалха долу дела, оцунна тӀехь бохку нах дӀадиллина Ӏуьллуш ду шуна, цхьана дийнахь жоп доьхур долуш ду шуна. И хаа деза ладугӀуш болчара а, ладугӀуш болчара, хӀара хабар дӀатоьхначарна хаа деза, и хӀумаш лелочарна хаа деза. ГӀуллакх хир дац шуна. Тахана аша цхьацца харцонаш юьйций, шайна ма хаьий шуна. ХӀинца аса дуьйцу къамел кхеташ нах ма буй кху чохь. Аша цхьацца хӀумаш дуьйций, хьан валлакх меттиге аьлла, дӀа ма дахана, ма чӀогӀа къайладовлу шу. Шу ма чӀогӀа къайладовлу. Ма кӀезий хуьлий, хьасталой цискаш хуьлий. Эр дацара, со дохко а ваьлла олий, я полици коча юьллий. Задди хӀумаш ма леладо аша. Ӏадди. Ӏадди. Шуна хезча шуна ас хӀун боху, хьан боху. Ас шу цӀераш йохуш, шу сийсаз ца до ас шу, ну шуна хаьа. Ӏадди, вай юха-юха а, вай соьца доьзна доцучу кхечу хӀуманна тӀехь, пачхьалкхех доьзна долу хӀуманаш тӀехь ма хаьа шуна вай хилла долу къамелаш. Ӏадди, Ӏад, вайга дикане кхачийта вайга, вай пачхьалкх яйта, вайга Ӏалашо яалур йолуш, и чекхъяккхалур болуш нахе къа а хьегийта. Царна доӀа а де, шайн лалуш агӀор накъосталла де, Дала диканиг дойла вайн. СаьӀид, иштта дукха дахам де ас яра, делахь иштта дегалазам бу яра, иштта цундела нисдайла-кх яра. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда жоп. Дела реза хуьлда, Рустам, муха далахь тахана, халонгахь бохкуш дукха нах бу вай, цу цӀера ара а бойла де. Хьалха ма хьахдира, Казахстан хилла иза де, Турци хилла иза, Хорвати хилла иза. Цу тӀам юккъе ца баха де, цу юккъера хьабохуш, хьабаккха гӀерташ, хьабаккха гӀерташ, сехьа баха гӀерташ дукха нах бу вай, халонгахь бохкуш бу уьш, семьяшца, берашца хьабохуш. ТӀаккха де, цӀахь болу наха, нехан ситуаци хаьа вайна, тӀаккха хӀокхузахь кехат луш, ца луш, кехат хьадохкуш, депортировать беш, тӀаккха депортировать бинчул тӀаьхьа цигахь бойуш, шадерг де гуш латтош ду вайна. Тахана хӀуъу дина, хӀуъу бахьана дина, миччахьа площадке, миччахьа платформе де вахана, окху нехан де хьакъ, окху нехан де интерес отстаивать дан, дош царна, царах дош ала меттиг хилча, и массара дан деза-кх вай. Миччахьа и далахь, беда дац, дош дӀакхочу меттиге дӀакхача деза-кх иза. ТӀаккха тхуна Дела реза хуьлда оцу тӀехь къахьегарна, Дала шен догӀа дойла, Юкъара вели хьо, Шамил. Шамал, ца хеза суна-м шуна хезахь. ХӀа, юкъара ваьлла хьуна, Шамал. ТӀаккха Шамал юкъа ваьлла, тӀаккха хӀун дан вай яра, кхин хаттар а дац. Руслан. Руслан, хьуна Дела реза хуьлда, тӀаккха хьан тӀаьххьара дуй хьуна, вай къоме кхайкхам балахь, хьо виста а хилийтина, вай хьо маьрша вуьтур ву-кх, Дала мукъалахь. Аса ала мегар дарий цхьа ши дош? Со ма вара шуьга ладугӀу. ХӀаъ, мегар ду хьуна, ваша, мегар ду хьуна, вист хила. Дела реза хуьлда, Дала сий дойла, Дала дукха безачу нахана дӀатохийла дош далар. Аса дукха хье а ца до дуй хьуна. Вай бакъвала а бакъдолуш дуй хьуна, дукха генара дуьйна даха дуй хьуна, оха белхан сагатдеш, 94-го года дуьйна даха дуй хьуна, оха белхан сагатдеш, шун накъост а хилла дуй хьуна, хьадогӀуш ду вай дуй хьуна. Тахана оха белхан сагатдеш ду вай, Дала мукъалахь. Цхьа а шеко яц вай дӀахьош болчу белхана толам хилар дуй хьуна. Доккха дакъа а диллина. Оцу Руслан хьокъехь дуй хьуна, массеран а марханаш Дала къобалдойла, хьаькъал Дала мелехь а яздойла. Даста кхаба Дала могуш-маьрша юха шар дуьйхьа хьуна вай цӀа а дирзина, пачхьалкхе дӀа а хӀоттина, дастар хуьлуьйтийла вай. Оцу Руслан хьокъехь лаьцна ала лаьа вайна, цхьа кица далийра Русланца дуьйхьа хьуна, фундамент юьттина, цӀено а дина дуьйхьа хьуна, тӀе тхов а тиллина аьлла, и пачхьалкхан цӀарах аьлла, иштта кица дара-кх иза. ТӀаккха и пачхьалкхан цӀарах дуьйхьа хьуна, пачхьалкх кхоллагӀеш цхьа агӀо ю вай, неӀарге йоцуш Ӏаш ду вай дуьйхьа хьуна, 300-400 лет дисталлакх вай дуьйхьа хьуна, маьрша дита бохуш. ТӀаккха кхин цара маьрша дуьтург доций а хиъна дуьйхьа хьуна, тахана неӀарге кхоьллина а ца Ӏаш, оцу Русланца дӀахьош болу некъ дуьйхьа хьуна, масала дуьйхьа хьуна, неӀарге ма еза вайна, цӀено чуьра арадовла вай маьрша хила неӀарге еза вайна. И Кавказ мукъа ца яьлча дуьйхьа хьуна неӀарге йоцуш хала хир ду-кх вайна Ӏен а, даха а. Оцу Русланца дӀахьош болчу белхан вайна хьажарца деш ду вай хӀара къамел. ТӀаьхьалонна мах хадо бу, кхетачунна-м хӀунда мах хадош бу цунна, ца кхетачунна тӀаьхьалонна мах хадо боцуш боккха болх бу цо дӀахьош. Дала шен оцу балхах воха ма войла. ТӀаккха Ӏабдуллас лаьцна аьлла долу дош, каждый дош цо хьан мел аьлларг дуй дуьйхьа хьуна, вайн багара хьан озийна, хьан даьккхина, Ӏодиллира цо иза дуьйхьа хьуна. Бакъволу а бакъдолуш, оха белхан сагатдеш болчара дош аьлла, ког баьккхина, куьг кховдийна, доӀа дина, дакъалацахьара аша, лелош дерг даг чу хьархилойтийла вай меттабаьхьа а долуш. Нагахь санна дуьйхьа хьуна, цхьа хӀунзам поезд дӀабоьдуш бу, хӀунзам дуьйхьа хьуна, вуьтуш ма лаьтта со аьлла, цхьа сома а ваьлла, цхьа даггара дуьйхьа хьуна, боккъал бакъдолуш даггара сома а ваьлларг поезд тӀехьара новкъа дац, амма бакъду дуьйхьа хьуна, сома тӀаьхьара, тӀаьхьа вуьтуш ма лаьтта дуьйхьа хьуна, аьлла, цхьа маттарш лелош верг, оцу АллахӀ Дала оцу поездана тӀаьхьа вуьтийла-кх. ТӀаккха доӀа ду шуна деш дерг дуьйхьа хьуна, къа дехар дац шуна. Веза хин волчу АллахӀ Дала хӀара сохьбат кхуьллучунна, сохьбате дуьйхьа хьуна болх бечарна, массарна а Дела реза хийла, элча реза хийла, сайн кхин дезох дерг дех, кхин дезох дерг эр дара-кх ас. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Амин. Ахь динчу доӀан амин. Нисдерг ду-кх, ахь бохург ду, Ӏабдуллас аьлларг ду, деган лазам бу-кх вай буьйцуш берг. Вайна дикане кхача гӀертар-кх вай, вешан пачхьалкх а йолуш, вешан къам чудерзо гӀертар-кх вай. Мисканиг хала волуш верг дан-накъостал хир дара вай, дӀахьо орца хир дара вай. Иза ду-кх вай доьхуш, кхин цхьа а хӀума дац-кх. Руслан, ахьа вайна бехк ма билла, хьо кху чохь хилча, хьоьга бист хила лууш дуй хьуна нах хуьлу, хьоьга ладогӀа лууш а нах хуьлу дуй хьуна. Цундела цхьацца болу нах дуй хьуна тӀаьхьа чу бовлуш а хуьлу вайна, тӀаккха дукхах болчу нахана дуй хьуна вай баккхийчарна хӀара кхин башха дуй хьуна дика лелае хууш а ца хуьлу. Цундела цхьацца задержкаш хуьлу вай хӀокху Telegram чохь. Хьоьца болчу ларамана хан дуй хьуна вай лоруш а ю хьуна. ТӀаккха хьо хьева а лууш дац вайн, делахь а хӀокху чохь болчу вай нахана дуй хьуна хьоьга хаттарш дан луу дера, хӀокхуьнга хаттарш дойту вайга, хӀунда аьлча кхечанхьа хьоьга бист хила хӀокхеран аьтто боцу дера дуй хьуна. ТӀаккха тахана ахьа вайна дукха хӀума билгал даьккхира, тӀаккха вай коьрта хаттаршна, тӀаккха вай къоман юкъахь дукхах болчеран хаттаршна дуй хьуна ахьа дика хьа а дестина, дика жоп а делла. Хьуна Дела реза хуьйла, вай хьошалла варна, вайна и хаттаршна жоп даларна. ТӀаккха вай долчу хьокъехь вай хаттарш чекхдойла хьуна, тӀаккха хӀокху чохь массеран а хаттарш вай дойтийла яц. Цундела юхаболехь а Дала мукъалахь вай иштта цхьа хан билгал а яьккхина дуй хьуна, хьо мел а дуй хьуна алссам паргӀат волчунна кхин эфир дӀахьур ю аьлла тешна ду вай. ТӀаккха хӀокху чохь болчерга а бехк ца биллар доьху вай, шу шадерш а дуй хьуна вай хӀокху чохь дистхилийта аьтто бац шуна, хӀунда аьлча вай хьеший хан лара еза, иштта а вай хенан царна жима совдойла доьлхуш ду. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала шен дуьхьа дойла массара а хьоьгуш долу къа. Шамиль, тӀаккха тӀаьххьара дош хьоьга дӀаолийта вай, юха хьо ваьлча Русланас вай къомега дуй хьуна, шегара дуй хьуна цхьа ши дош аьлча, ша аравале дика хетара-кх вайна, Дела реза хуьйла. ТӀаккха сразу Руслан вистхилийта, иншаллах. Руслан вистхилийта, вай юха цул тӀаьхьа дӀадежар ду вай, иншаллах. Руслан, вистхила. Делахь вайга, вайна хууш ду, лазам бу, боккха лазам бу, цу цӀахь а сингаттаме ду, цӀахь а нах ойла хийцаелла бац. Ӏехабелларш а бу, тилабелларш а бу. Бакъвол а, бакъдолуш а и чӀурам эр ду вай, стержень олу цунах гӀазкхийн маттахь, нохчийн къоман шен меттехь лаьтташ ю. Хала ду, ну вай тӀеэцна Ӏалашо ю-кх и. Вай дайша хьаеана, вайгахь а ю и. Вешан маршоний, вешан пачхьалкханий дӀагӀертар ду вай, цу тӀехь Дала аьтто бойла вай. Дехар хӀун дара? Уггар атта далур дерг ду и дан гӀиртинчунна. Шайн берашка дешийтахьара аша. Шайн бераш Германехь, Австрехь, Францехь, Бельгехь, Америкехь, Австралехь, любой метте, Турцехь берашка дешийтахьара аша Ӏилма. Ӏилма хилийтахьара, математикаш, финансисташ ва айтишникаш, ша йолу меттиг хӀума оьшуш ю-кх вайна. Вайна уьш, масала, цӀа а баьхкина пачхьалкхехь пайдехь ца хилахь, уьш дуьнен тӀехь хилар дозалла ду вайна. Уьш дуьнен тӀехь цаьрца уьйр хилар пайдехь ду вайна. Уггар атта дан йиш ерг хӀун ду? Шайн доьзалехь да верг да хилахьара, нана ерг нана хилахьара. Къонахашка дара сан дехар, дукха лела цу нахаца вовшах а веттало со. Цхьа мелла а вай и доьзал бохург хӀума чӀогӀа лерина-лерина ду нохчаша. Зуда а ялийна, къонах саг чу а вирзина, бер, ши бер вовшах ма-хеттинехь, шайна деза хӀума дита а дитина, аса берашна, аса доьзална хуьлуш болу там аса тӀедоьрзуш хилла къонахий. Къонах боьрша стаг, къонах зуда. Дуккха а гӀалаташ дуьйлу, деган лазам бу и, боьрша нахах а буьйлу, зударех а буьйлу. Суна хаьа, коча бахкийча, хӀара нохчийн зударий гонахь мел оьхуш долу къаьмнашка бекъа-бекъана йолуш, дӀасаван ца лу бохуш, вайна цхьа цӀе кхола гӀерташ арабовла лелаш нах бу. Шайн цӀахь шайн къоман къонахошка маре а доьлхуш, шайн къоман мел долу хӀума Ӏедалца кхоьллина дерг, аса Ӏедал боху власть яц шуна. ХӀара керла юкъадаьккхина Ӏадат бохуш долу, со жима волчу хенахь магадеш доцу хӀума дара и, Ӏадат аьлла цу тӀе даьхьна ши Ӏедал олура. Хьажал, тхан юьртахь Ӏедал иштта ду шуна. Масала, зуда маре яханехь, кхечу юьртара: «Шу зуда тхоьга маре а еана, я шу зуда йига даьхкина тхо, юкъахь лелаш дерг хӀун ду?» аьлча, «Тхан юьртахь Ӏедал иштта ду шуна», олура, «Тхан юьртахь Ӏадат иштта ду шуна», хӀинца после 2000 года бен и дош юкъадаьккхина керчо долийна а дац, Ӏадат бохуш дерг къоман мегаш доцуш, къоман зуламе долуш долу, лелаш долу хӀума дара, цуьнан смысл яйъина хӀинца. Ӏедал дара олуш дерг, цундела аса нохчийн Ӏедалехь шайн берийн наной хилий, шайн чохь, шайн чоь, шайн пеш йовха а латтаеш, и ара-акха ойланаш совца а йина, эмансипаци йита а йитина, аса эмансипаци йирзина яьллина сехьа лаьтташ-м, и можа жилет ю шуна, асфальтоукладчикийн, бетоноукладчикийн иза ю шуна, нохчаша шайн наной, шайн зударий, шайн йижарий, шайн йоӀарий чӀогӀа леррина лелабеш, элийн йоӀарий санна лелабеш бу. Цундела и дехар дара сан, доьзалш ларбахьара аша. Шайн доьзалш ларбахьара аша. Вай доккха къам дацара вай. Вайна юкъахь дерг, шайн чохь мотт хаийтахьара аша, мотт дӀа ма тасахьара аша. Дукха инзаре чӀогӀа болх беш, къахьоьгуш кегий нах бу вай. Вай дӀатосуш лаьтташ болу дицделла дешнаш. Суна дага ца догӀу дуккха а дешнаш. И жима волчу хенахь суна хезна дешнаш карладаьлча, сайца жима волчу хенахь вевзаш сайна хилла волу цхьа накъост дуьхьал кхетча санна, самукъадолу-кх сан, со жима волуш сан дас-нанас чохь дуьйцуш хилла дешнаш хӀинца дицделла дӀатесна, и дош хезча, цхьа жима волчу хенахь сайн накъост дуьхьал кхетча санна, самукъадолу сан. Вай къоман сий лардахьара вай массара а, дикане кхача гӀертахьара вай. Дала дикане кхачадойла вай. Ала хӀума дац, ас шуьга бохуш дерг сайга а боху. Сайн доьзалехь даиман барт хилийта а, дешийта а, дин хилийта а, мотт бийцийта а гӀерта. Суна хаьа цхьа хӀума. Сайн доьзал соьга балуш бацахь, нахана ара а ваьлла, хӀун хьехар дан воьду со? Сайн чохь, сайн зудчунний, сайн доьзалний дола далуш вацахь. Цхьацца болу нахе боху ас, шайн чохь хьайн зудчунний, хьайн доьзалний дола а ца далуш волу нохчийн къоман моралла дан а ца гӀерташ, Ӏа тӀаьхьара шу. Дала диканиг дойла вайн, Дела реза хуьлда кхайкхарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала сий дойла. Амин, амин. ТӀаккха вай оцу тӀе дӀадерзар ду. Вайн сий реза вуй, дӀадерзади вай? ХӀаъ, Шамил, дӀадерзор ду вай, Руслан, Дала шен дуьхьа дойла, Дела реза хуьлда, дакъалацарна, хьошалгӀа варна. Дала диканехь хозуьйтийла вай, Дала диканехь вовшах а тухийла вай, шадерш а. Дала тӀаьхье беркате йойла, ладугӀуш мел хиллачарна Дела реза хуьлда, вайга ладогӀарна а. Шу шадерш а марша а Ӏайла, массеран Ӏадика а йойла. Ӏадика йойла, سبحانك اللهم وبحمدك. Амин. Дела реза хуьлда, тӀаккха, Руслан, Дала шен дуьхьа дойла, вай Дала мукъалахь гур ду. ХӀокхуза охьа хьан ма веана, иншаллахӀ, вай вовшахкхетта, дистхилла долуш ду, иншаллахӀ. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь гур ду вай. Ӏадика йойла тӀаккха. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ӏадика йойла массеран.